Roedd Dic yn byw mewn bwthyn wrth ymyl Llanidloes hefo'i wraig a nifer o blant. Roedd Dic yn gerddor da iawn, yn chwarae'r ffidil ac yn treulio lot fawr o'i amser yn chwarae mewn ffeiriau a marchnadoedd a nosweithiau llawen o gwmpas canolbarth Cymru. Mi fydda fo, weithia, yn helpu allan ar ffermydd cyfagos, adag cneua gwair a cneifio a codi tatws ac ati. Ond fydda fo byth yn aros yn unman yn hir achos mi fydda'r mi fydda'r ysfa fa yn dod dros Dic i i fynd ar dramp. Mi fydda fo yn mynd am ddwrnoda, wythnosa, misoedd weithia. Y fo a'i ffidil. Yn chwara mewn ffair a marchnad a noson lawen. A fydda'i wraig druan, na'i blant ddim yn 'i weld o. Ac mi fydda hitha, graduras bach, yn gwneud 'i gora yn gweithio'n galad, yn trio gwneud siŵr bod 'na ddigon o fwyd ym molia'r plantos. A wedyn fydda Dic yn dod adra, llawn hiraeth mawr am gael gweld y teulu. Ond fydda 'na byth bres yn ei bocad o. Wastad rhyw esgus neu gilydd. O, rwy'n mynd i dalu fo, neu'r costa llety'n uchel ac yn y blaen. A wedyn mi fydda fo adra falla am chydig bach, da chi'n bod helpu amser cnu a gwair neu gneifio, codi tatws, ond wedyn yr ysfa fawr i fynd ar dramp ac i ffwrdd â fo. Ac felly byddai nes y bydda rhyw bwl o hiraeth yn dod drosto fo ac mi fydda fo yn mynd adra. Ac mi oedd o yn chwarae ffidil un noson mewn noson lawen yn ochrau Machynlleth, pan ddoth 'na bwl o hiraeth mwya ofnadwy drosto fo. A dyma fo'n codi fyny'n sydyn, gwisgo ei gôt fawr, ac yn rhoi ei ffidil yn saff mewn pocad arbennig oedd genno fo wedi gwnïo yng nghynffon ei gôt. A dyma fo'n ffarwelio â phawb yn y noson lawen, er bod rheini'n gweiddi'n O, tyd un gân arall, Dic, un gân arall. Na, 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 mae rhaid fi fynd. Mae rhaid fi fynd i weld y teulu, mae gen i hiraeth mawr yn 'y nghalon. Ac i ffwrdd â Dic i'r nos fawr dywyll, a dringo i fyny, i fyny drwy'r ffordd, ar hyd y ffordd unig dywyll sy'n arwain i fyny drwy Dylife, ac i fyny, ac i fyny i'r topiau. Wedi iddo gyrraedd y top, oedd Dic yn falch iawn, oedd allan o wynt. Ac oedd o'n dechrau teimlo dipyn bach yn annifyr i chi. Oedd o'n rhyw hen deimlad falle bod 'na rywun yn ei ddilyn o, neu bod 'na rywun am neidio allan o'r shetyn. Ac yn sydyn iawn dyma fo'n sylweddoli, o na, wrth gwrs, dwi ar y ffordd las. Ac oedd pawb yn gwybod am y ffordd las, dach chi'n gweld, achos Ar hyd y ffordd las, mi fydda pobl yn gweld tylwyth teg weithiau. Mi fyddan nhw'n dod allan ac yn ac yn dawnsio ar hyd y ffordd las, ac yn canu ac yn cael pob math o rialtwch. O, a'r peth ola oedd Dic eisiau weld noson honno oedd tylwyth teg. Ac felly dyma fo'n dechrau cyrraedd ar hyd y ffordd las a'i lygid wedi cau, ond wedyn oedd genno fo ofn baglu dros rywbeth. Ac felly dyma fo'n yn meddwl, well i mi gael, well i mi gael cwmni. A dyma fo'n estyn ei ffidil. A dyma fo'n dechrau chwarae ffidil. Ei hoff alaw oedd Haden y frân ddu. Baram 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 bam da la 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 di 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 di. Ac mi oedd o'n canu'r alaw honno ar hyd y ffordd laes nes iddo fo gyrraedd pen Y ffordd las. Hwyw, medda fo. Dyna fi wedi cyrraedd pen y ffordd las, heb weld yr un tylwyth teg. Hw, adra rwan. A dyma fo'n rhoid y ffidil yn ôl yn y boced oedd genno fo yn ei gôt, a dyma fo'n dechrau cerdded yn ôl gyflym am adre mae rhan fwya o'r ffordd lawr rhiw o fanno i lawr am Lanidloes. Ac wrth iddo fo gerdded, dyma fo'n dechrau clywed sŵn. Bob cam oedd o'n cymryd. Dyma fo'n stopio. Sŵn yn stopio. Mae fo'n stopio. Sŵn yn stopio. O, medda fo. Mae yna rhywbeth yn y ffidil. Mae yna dylwyth teg yn y ffidil a dyma fo'n gafael yn y ffidil o'r bocad. A dyma fo'n ysgwyd i. O na, medda fo. A dyma fo'n rhedeg am adra. Rhedeg a rhedeg a rhedeg yr holl ffordd ac fel oedd o'n cyrraedd at y bwthyn, oedd chwys ar ei dalcan o. Oedd y wawr yn torri ac i mewn â fo. A ddi wraig honno'n aros amdano fo. O! Tu adra, medda honno. Yndw, gwranda, gwranda, mae yna rhywbeth yn 'y mffidil i. A dyma'r ddau ohonyn nhw'n sbio. O, sgwdau, sgwdau, meddai. A dyma nhw'n sgwyd y ffidil eto. A dyma 'na rhywbeth yn cwmpo allan o'r ffidil. Darn o arian. Darn o arian sgleiniog. Wow, medda Dic, dyna ti. A dyma fo'n rhoi yr arian i'w wraig. Mae hitha'n sbio arno fo. Oh, meddai. Cym dial i Dic. Ti angen crysa newydd, mae 'na olwg mawr ar rheina. Dos lawr i Llanidloes, dos i brynu defnydd a mi wna i wneud crysa i chdi. O na na, pryna di rhywbeth i, dy, i chdi dy hun ac i'r plant. Na na, dos rwan i Lanidloes. Dos i brynu defnydd. Y peth ola oedd Dic isio oedd mynd i Lanidloes, oedd o eisiau mynd i wely, oedd o 'di blino, ond 'di cysgu drwy nos. Ond lawr â fo i Lanidloes, i'r siop, prynu defnydd i wneud crysa, talu i'r siopwr hefo'r arian, a ffwrdd â fo am adra. A fel oedd yn mynd adra, oedd o'n pasio tafarn o'r enw Tafarn Beti. Yr, dwi'n meddwl na'r Unicorn maen nhw'n galw'r lle heddiw. Ac wrth gwrs, oedd rhaid i Dic bicio mewn, jyst i ddeu helo, a gweld pawb oedd o'm 'di gweld ers dro. O, gath o groeso 'na. Mi gath beint. Ac un arall, ac un arall, ac wrth gwrs, a pawb eisiau fo chwarae'r ffidil, felly mae'r ffidil allan, a pawb yn canu, pawb yn dawnsio, pawb yn cael hwyl. Bang, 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 bang! Ar ddrws y dafarn. A phwy gerddodd i mewn drwy'r drws ond y siopwr! Ac oedd o'n flin i chi fel cacwn! Dic y ffidlwr! Lle ges di'r pres? Lle ges di'r darn arian yna? Am chwarae'r ffidil. Yn lle ges di'r pres? Pres tylwyth teg oedd hwnna, meddai'r siopwr. Sbia! Ac yn ei ddwylo, mi roedd 'na lond llaw o ddail crin. Dim byd ond pres tylwyth teg! Rwan tyda'r defnydd 'na nôl i mi. A dyma Dic yn gor'o' roid y defnydd yn ôl i'r siopwr. A allan â hwnnw, gan wasgu'r dail crin yn llwch ar lawr y dafarn. O, a Dic. A dyma fo'n gafael yn ei ffidil, rhaid i'm bocad yn cefn ei got a chychwyn am adra. Ond oedd o'n methu gwynebu mynd adra. A mi ath yn ei flaen ar dramp. Ac ar dramp mae o o hyd, yn ôl bob sôn. Dararam, dararara, la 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 la, di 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 di. A dyna ni stori arall am gerddor. Ffidlwr arall. A mae genna i lot fawr o straeon am delynorion a thelynau hefyd. Ond mi rai chi aros tan Steddfod blwyddyn nesa i glywed rheini. A mi fydda i a'm ffrind, Sioned Webb, yn falch iawn o gael eu deud nhw. Ond hwyl i chi am y tro. Hwyl fawr. Ta-ra.